c'est parti. On est parti pour cette nouvelle vidéo ASMR. Je suis content de vous retrouver ce soir. Et ceci est ma première vidéo dans mon appartement étudiant. Voilà, donc je suis rentré chez moi. J'ai fini la montagne, les vacances, etc. Et on est reparti pour une nouvelle série de vidéos. Toujours autour du rap, toujours autour des connaissances du français, de la littérature, de la philosophie. Voilà, ça n'a pas changé. Le décor a changé, mais le sujet reste le même. Voilà, donc je ferai peut-être des vidéos moins souvent, car en fait je suis en colocation avec une personne. Et bien que cette personne soit souvent absente et très silencieuse, c'est difficile de trouver un moment où je peux tourner véritablement. Mais bon, j'espère que je pourrai continuer à vous faire des vidéos. J'essaye en ce moment de travailler un petit peu ma vitesse de mon débit de parole, ainsi que la qualité sonore et la qualité visuelle de mes vidéos. J'ai eu quelques petits problèmes dans les vidéos précédentes et j'essaye d'améliorer tout ça. Aujourd'hui, on va parler de poésie. J'ai amené ce petit livre
aux yeux du souvenir que le monde est petit. Un matin, nous partons, le cerveau plein de flammes, le cœur gros de rancune et de désirs amers. Et nous allons, suivant le rythme de la lame, perçant notre infini sur le fini des mers. Les uns, joyeux de fuir une patrie infâme, d'autres, l'horreur de leur berceau, et quelques-uns, astrologues noyés dans les yeux d'une femme, la cirque tyrannique au dangereux parfum. Pour n'être pas changés en bêtes, ils s'enivrent d'espace et de lumière et de cieux embrasés. La glace qui les mord, les soleils qui les cuivrent, effacent lentement la marque des baisers. Mais les vrais voyageurs sont ceux-là seuls qui partent, pour partir, cœurs légers semblables aux ballons. De leur fatalité jamais ils ne s'écartent, et sans savoir pourquoi ils disent toujours « allons ». Ceux-là dont les désirs ont la forme des nus, et qui rêvent, ainsi qu'un conscrit le canon, de vastes voluptés changeantes inconnues, et dont l'esprit humain n'a jamais su le nom. Nous imitons, horreur, la toupie et la poule, dans leurs valses et leurs bonds, même dans nos sommeils. La curiosité nous tourmente et nous roule, comme un ange cruel qui fouette des soleils. Singulière fortune, où le but se déplace, et n'étant nulle part, peut-être n'importe où l'homme dont jamais l'espérance n'est lasse, pour trouver le repos court toujours comme un fou. Notre âme est un trois-mâts cherchant son Icarie. Une voix retentit sur le pont, ouvre l'œil. Une voix de la une, ardente et folle, crie « Amour, gloire, bonheur, enfer, c'est un écueil ». Chaque îlot signalé par l'homme de Vichy est un Eldorado promis par le destin. L'imagination qui dresse son orgie ne trouve qu'un récif aux clartés du matin. Oh, le pauvre amoureux des pays chimériques, faut-il le mettre au fer, le jeter à la mer? Ce matelot ivrogne, inventeur d'Amérique, dont le mirage rend le gouffre plus amer. Tel le vieux vagabond, piétinant dans la boue, rêve le nez en l'air de brillants paradis. Son œil ensorcelé découvre une capoue, partout où la chandelle illumine un taudis. On passe au chapitre 3. En fait, ce poème est divisé en plusieurs chapitres. Voilà donc le chapitre 3 qui est assez court. Étonnant voyageur, quelle noble histoire nous lisons dans vos yeux profonds comme les mers. Montrez-nous les écrins de vos riches mémoires, ces bijoux merveilleux, faits d'astres et d'éther. Nous voulons voyager, sans vapeur et sans voile, faites pour égayer l'ennui de nos prisons, passer sur nos esprits tendus comme une toile, vos souvenirs avec leur cadre d'horizon. Dites, qu'avez-vous vu? Chapitre 4. Nous avons vu des astres et des flots, nous avons vu des sables aussi, et malgré bien des chocs et d'imprévus désastres, nous nous sommes souvent ennuyés comme ici. La gloire du soleil sur la mer violette, la gloire des cités dans le soleil couchant, allumer dans nos cœurs une ardeur inquiète, de plonger dans un ciel aux reflets alléchants. Les plus riches cités, les plus beaux paysages, jamais ne contenaient l'attrait mystérieux de ce que le hasard fait avec les nuages, et toujours le désir nous rendait soucieux. La jouissance ajoute au désir de la force, désir vieil arbre à qui le plaisir sert d'engrais. Cependant que grossit et durcit ton écorce, tes branches veulent voir le ciel de plus près.
toujours, grand arbre plus vivace que le cyprès, pourtant nous avons avec soin cueilli quelques croquis pour votre album vorace, frère qui trouvait beau tout ce qui vient de loin. Nous avons salué des idoles à trompe, des trônes constellés de joyeux lumineux. Ah, de joyaux lumineux, pardon. Des palais ouvragés dont la féerique pompe serait pour vos banquiers un rêve ruineux. Des costumes qui sont pour les yeux une ivresse, des femmes dont les dents et les ongles sont teints, et des jongleurs savants que le serpent caresse. Et puis encore, ô cerveau enfantin, pour ne pas oublier la chose capitale, nous avons vu partout et sans l'avoir cherché, du haut jusqu'en bas de l'échelle fatale, le spectacle ennuyeux de l'immortel péché. La femme, esclave vile, orgueilleuse et stupide, sans rire, s'adorant et s'aimant sans dégoût, l'homme, tyran goulu, baillard, dur et cupide, esclave de l'esclave et ruisseau dans les coups, le bourreau qui jouit, le martyr qui sanglote, la fête qu'assaisonne et parfume le sang, le poison du pouvoir énervant le despote, et le peuple amoureux du fouet abrutissant. Plusieurs religions semblables à la nôtre, toutes escaladant le ciel, la sainteté. Toutes escaladant le ciel, la sainteté. Oh, c'est un mot à triggers, ça. La sainteté. La sainteté. La sainteté. La sainteté. La sainteté. Bon, je reprends. Plusieurs religions semblables à la nôtre, toutes escaladant le ciel, la sainteté, comme en un lit de plumes un délicat se vautre, dans les clous et le grain cherchant la volupté. L'humanité bavarde, ivre de son génie, est folle maintenant comme elle était jadis plutôt, criant à Dieu dans sa furibonde agonie. Ô mon semblable, ô mon maître, je te maudis. Ah bah non, c'était bien jadis, j'avais raison pour la rime. C'est la première fois que je le lis, c'est pour ça. Et les moins sots, artisaments de la démence, fuyant le gros troupeau parqué par le destin,
Charles